mga apat ka lalaki samtang nakapalagyon duha ka mga promotora sa ginpatigayon nga anti-illegal gambling operation sa La Paz Police Station sa isa ka pangwakan sang manok sa Zone 1 Barangay Baldosa, La Paz, alauna 35 sang hapon Agosto 25. Ang mga arestado amo sa de Antonio Habanag, 52 anyos sa Winnie Nitilio, 40 anyos sa Diosdado Ferreira, 72 anyos sa kag Emma Nabanaga, 44 anyos lunsay residente sa nasambit nga lugar. Samtang nakapalagyo naman nga nagapromotor sa illegal nga pauwak amo sa de alias Torla kag alias Boya, legal ang mga pang-idaron kag residente man sa nasambit nga lugar. Sunod kay Police Captain Marlon Perez, hepe sa La Paz Police Station, nga madamo na nga report ang ilang nabaton na natuhoy sa pagpauwak sa mga sospetsado. Ito nga ay maraming tao at may mga manok at may isang ring. So ito ay confirm na may pauwak sa lugar na yan. Nakakuha tayo ng isang improvised ring, no? Then dalawang manok, ito yung fighting cock. At nakakuha tayo ng taya na nagkakalaga ng 820 pesos. Balita nagikan sa La Paz Police Station. Ako si K5 Eric Kanyas Saras para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.